Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, da kayo ti pannakaasin dagiti amin at tao. Ngem no timmamnayon ti asin, saanen ang mapaapgad, awan serserbinan, no di ket maibileng ket mapaypayatan. Da kayo ti pannakasilaw ti lubong, saan ang mailinged ti ili anabangon iti rabaw ti may sa bantay. Awan tao amanggangat iti pagsilawan, sana kaluban iti salop. Iparabaw na kitdi tinairanta pagsaadan na, tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapol akas tamet ti panaglawag ti silaw yo, iti imatang dagiti tattao. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo, ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagiti naggaputi sa Basabali aluglugar at Ilocos Norte, La Union, San Fernando, Candon Sete. Kanya pa dagiti daddo mga naggapgapuan nyo. Welcome kada kay lata aminan. At dapiglat ito'y ko na mayon to kitaan tamok nga dakpat-pat yan dato'y na nakaalaan na dahi nga piglat, idi ubing kami, idi kami ayan ti barang ay ubog, bantay, kilikili bantay, iso ti balbalay, taltalon. Kanunalpas ti gapgapas ta na maganda giti nagangon dagiti garami, amuyo garami, rice hay. Ay haan niya. Sa bali mo di rice ko kwadayjay anya na ganan taup. Garami, agaramid kami ti gaputan na lamiis, agaramid kami ti kampo-kampo mi. Dijay kagaramian, mangaramid kami ti nagsinanbalay nga nakubong tapno hanga na lamek. Ijay kami nga agtuturog nga ubing. Ijay ti kasla balay latan ang ijay kami nga agtuturog. Kati pagsilsilaw medyo unag gaputa mekaniko mo damanong kada amang ko ide. Daytay amoy di krudo, imbes nga gas krudo, amoy ti krudo. Ikabil mi ti tubay to wano ka ikam ti pabilo na. Kamuyo DJ no umangas ka ti bigat agidugong ka talagang nangisit DJ ko anata, nangisit nga rod DJ. Ado ti rongrong na. KJ ayan ti ngato ni manong ko, inikkan na ti sim ta iso ti pagkuan di apoy na tapnohan nga mauram. KJ nga ayan ti sim, iso ti paborito mi. Nuturog ka, into no bigat, dirinuwi nga da kanto ti kulaawon ta diyay, mangalak nga rod ijay uging na diyay, jarong-rong na, sa ka imilat jerupa, dagay kakadum, ni manong kulat awang kas dyan natin, so nga rod tinakinbantay. Kaya di nagidap kam ti silawan, medyo agtuturog kami, naging inayadak mga nagkudong, idi arikapag dahi nga ayan ti sem, nakigtot ni manong ko indoron nak ay na itugtugak di ayan ti nagpisyan ti kawayan nga pinagbubumay agposwaken ta darak kapilitan nga winara ni amang ko kabigatan na dayta nga yan jay kamkampo mi kamkampo ko nami day jay uang kas jay aday ti pagsilsila umiidi ketatan no kumano da solar idin dinagmayat ko matatan di mat ikabil mo jarabaw na jay ayan ti pag-receive na ti signa ay nya na ganan tilawagan ka na idi aka awang nga talaga kada ti silaw dahil tema tayo silaw da kayo ti pan nakasilaw asin ken silaw kunana kasano ti agbalin nga silaw amutay mat amin ti silaw tata nagnamayon ti magna nakadadon ti silaw. Idi panawon ti kupong-kupong, panawon mi ta naabutak mo di awang pa'y kuryente di ayan may ay apaw, na nakakita ka, awang pa'y kulalanti tatan niya. Nakakita kiti kulalantin, awanan niya. Abakan ti sularan, idi nga min uri na gaddayo di ayan ti kulalante, makitkitam ta awang garod ti masilsilaw. Iso nga no, adayo pa'y laang di ayan ti, akasi nga dok kulalanti na ay lumiklik ka, ta sigurado at dakaprid dyan agtugtugaw, agtabtabakaw. Tatatan silaw. Kanya ti kunana, kasano ti agbalin asilaw. In our first reading, nagpintas, libro ni Propeta Isaias, naglatak dati panangibagana, kunana, corporal works of mercy. Ibingayan nyo, titaraon nyo, dagiti mabisin.
No pakanam dagiti mabisin, kasla kapan nakasilaw. Pasangbayan nyo dagiti napanglaw nga awan pagtaengan na. Nya, shelter the homeless. Kanya dati ko na, kawisan nyo dagiti awanti arwaten na. Hindi dyan. Corporal Works of Mercy ni libro ni Isaias paila daytoy, hampay lang awang paila ni Apo Isus idi. Kanya ti ko na, diyo ipaidam ti tulong yo kadagiti kakabagyan yo. Da kayo kakabagyan, nagkakabagyan. Ita Amerika, ita dagita first world countries, awang kinabagyan. No nag 18 years old di taon, pimanawan, uri agbert di ginanang ka, di da pa'y kablaawan. Uri agasawa, no mapandamangan, da kay nga nagigyan ti Amerika, no 50 pesos, sagto 25 kayo, hanga mabalin nga ilak amam. Datay lang nga Pilipino ti pasikat nga, 5 ko ka ti maismuno tabakom, nagilibre ka ti Red Horse, awan ton, di ka pinakabayad ti utang mo. Pilipino la dayta. Ita, first world, awan. Kiti kakabagyan, kunana, tulungan nyo dagiti kakabagyan nyo, kunana ni. Nagmayat nga kita ang tinasaya at nga kakabagyan, ngamsad to say. Reality talk. Nalaklakapi nga tulungan no maminsan dyan mo kabagyan. Mas close pa jiri na yu ijeham mo kabagyan. No apay met. Taapaya, ang kala ko maji agasawa, nagmayat ti pa nagpundar da, nakagaggaget da, nagpundar da ti sansanikwa, mayat ti pa nagtrabaho da, dagiti agkakabsat, o kinto pay laeng, medyo mayat ti relasyon da, ngam na da na ikamang nga gamrod, ay mangrugin ti apa, di ma, dadakas dyan, di na ikamkamang isok katuray. Dagiti no adnakan handan ngagsasarita. Di say nagrigrigatan dagiti lolo kin lola, dagiti to apon nawaran handan ton nga agsasarita. Isu dayay nalaklakan ton nga tulungan dayay hamok kabagyan ngam dayay kabkabagyam. Kuna natulungam dagiti kakabagyam. Adamo dagiti tattao nga nakaad-adok kabagyan na. Kabagyan na amin nga tao. Oy amom dayay na ikamang kanyaming kabagyan mi metten. Siak ti kadwa imado ti kabagyak idi na ordena na kuna na di may nga bakit. Agkabagyan ta father, ay nasya at ako na amot apaya kasanaw, agkumari da inang mo kin ni ipag ko. Diya ma-reconcile kasano, agkumari ni inang kin ni ipag na. Agkabagyang kam kano, uwan ko naklatamot na. Uwan ko naklatamot na, diya mo no taga Kandun di diya, uwan no taga San Fernando. Aan. Kada diya kabagyang ko na natulungan nyo, dagiti kabagyan nyo, anya ti magunggunam. Nagpintas dati ko nana, no aramiden nyo dahitoy, kaslan to bigbigat, ti parabor ko amang ranyag kada kayo, kasla lumlumgak nga init, ti ranyag na kayat na nga saun, no tulungam ni kabsat mo, ti grasya ni Apo Diyos, agbuyat nga umayking ka. No kabaalam ti agayat nga hamuberbero kan ti sopapak na, ti grasya ni Apo Diyos, ay sungar niya kunada, at bisita tayo din na minsan, nag-retire nga nurse, 40 years, ija Amerika, siyempre, kumita da adagita, dakkel ati sweldo da, ngam kunana, ti prinsipyo na, among Father, para kanyak, more blessings, the more you give, the more you receive, kunana. Kayso ti kunak, talagamit, napadasan nyo ti timulong nga nag-expect ti sopapaknan, hampay. Ay, kay Ilocano kay, ang talaga mo no hampay, imot kayo. Padasam ti tumulong nga talaga ka, agranyag tarupam. Ngam no nang ted ka, sa mo orayon di so papak na, ay, nagpawit ta anak mo, inikam, santo, into nagpawit mo di anak na kaawan so pa, inikak pa'y dayta idini, ichis-chismis mon, i-Facebook mon, amuna dumawat ngam di na amo, mang ted kung kunam taon, agsip nga talubong mo. Nijay, anya na ganan, tulong no kunana agbalin ka nga silaw padasem ka agranyag na talaga tabiyag no naranyag ti kaunggam naranyag mo tarupam no kabaalam ti agayat nga awan berberoken na agbalin ka asilaw anya ti kunana kanayon to nga addaak kada kayo daytiti nya na ganan dahil titulong nang ibagbaga na, nga no para buram ni kabsat mo, ti Diyos handa kabaybayan ka na yun tong addaking ka. Kasano ti agbalin nga silaw?
Sangka kunak nga, ulitin, haanan nga umay ni Apo Jesus nga dadta nga nakakurong-kurong nakamotor nga umay di unag tibalay tayo nga mangibaga ti ayat panagbalbaliw haanan nga umay imulin ngam idinabunyagan tayon idinaawat tayo daytan dayti Paschal candle tayo idigimangat ni ninong kininang kindagiti naganak iti silaw amoy iti gimangat in English. May problema yung matan, jak to pa'y amo. Yan, English na gimangat. May mistra. Jak amo, ano? What is the English of gimangat? Idi gimangat, pag didiskasan yun to numalpas ti misa, idi gimangat, di na ninong-ninang tayon, na iyawatin kanya tayo day taasilaw, imulin ni Apo Jesus, saanin nga umay? Kadatayon ti mangranyag ti lubong. Paggapon ti pigsa tayo day tangaranyag, isugarod nga isuna, kuna tayo apaya nga Sunday. Apaya nga Sunday ti aldaw tayo. Haan nga Sabat, haan nga Sabado, apaya ngamin ti datayo ti nangaramid di Roman calendar no malagip yo di kalendaryo tayo datay nangaramid nga Katoliko niya. Sunday, api ngamin nga san, ngamin ni Apo Jesus, inawagan da, inadresan tayo, iti the sun that never sets, kuna tayo. Ni Apo Jesus, ti init nga saan Apolos nga lumnek. Iso nga amin nga selebrasyon ti si Domingo, Sunday, parakin ni Apo Jesus. Oray sinno asanto, oray anya selebrasyon, haan na nga abaken, iso nga Sunday. Nga apaya nga Sunday, Domingo, ti rambak tayo. Kada tayon ti agbalin nga silaw. Dinaawat tayon day nga silaw, ranranyagan na tayon ni Apo Jesus, datayon ti silaw. Kas ano ti agbalin a silaw? Iso diya corporal works of mercy. Iti pamilya tayo, da kayo nga nataengan, da kayo nga nanang kadatatang, da kayo ti silaw, tinarangrang nga masakbayan day nga anak, kada apo. Da kayo ti akin iggen day ta silaw, rangrang ti panagbiagda. Hello! Ayang katurog. Da kayo ti mangrang-rang-rang kanyada. No daddumamat, nakarigrigat mga panunutan, da tayo matlat namang pagbalinkin, mangid-iddep ti silaw, ti masakbayan da, taapaya, sursurwam ko mga agparabor ka, baliktad mo ta insurum mo ka kinaimot. Pagsa sa ti Ilocano, ta imot nga rod ti Ilocano, anya ti kunana, kanam idtuyon sakbay da nga umay ni dadtadan, dagita kakasinsin mo. Ay, apa. Ilocano nga talaga. Kanam idtuyon sa kamapan. Sinursuruan tayo mga agbalin nga imot. At dakong kunami nga pag-aangawan, madlaw ti pamilya nga napakpakan iti tinakawan. Madlaw ti pamilya napakpakan ti tinakawan. Iso nga no kayat mo nga agranyag, ti biyag dagita nga anak, ti pamilya, agsakripisyo ka Kung nangarod ni tatang ka, ang anak tultuladan hanggang nga umininom, igatangan nakman ti tubay tao. Nasanur nga agranyag. Kasi aka amok mo ti uminom at aapaya kinuagar aramid madaamang ko ti basi idi ngamin ubing kampay laeng ka apang kami mo tumaktakon kapilitan indakdakkel min ti hanggang agsigsigarilyo isindyan nakman silaw nga rod urehan naktultuladin ko na iso makitkita na silsilawam nga rod jibiyag na no mariri na di ubing iji unag ti pagtaengan ti kinaulbod uri agdipa-dipakan to. Hamo maikat, isungar ti insilaw mo. Ti insilaw mo, di anak mo kakinatangsit, hanaan mo ti agpakumbaba, uri no agtambli-tambling ka, hanan tumari na, isungar ti inlawag mo kanya na. Datayo nga ti silaw ti lubong. Apay di niya ti panagipagarupyo gamin nga silaw, plus light. Di biyag tayo. No kas ano tayo nga ipatawid, kas ano tayo nga agbiag. Kunana ni, dito ibanghelyo tayo, da kayo ti asin, kunana, natamnayan, awan nanamnan. No, awan, no napatamnay, mapaypayatanin, kunana, da kayo ti silaw ti lubong. Anya ti imbaganan dito, ti
Ti salo ay ti silaw, mabalin nga, masapol nga, agyan tinangato, tapno agaranaar. Haan nga mabalin nga kaluban ti salop. No aramiden nyo, kastoy kumamot ti panagranyag yo, kunanani. Masapol nga kastamot ti panaglawag ti silaw yo, iti imatang dagiti tattao. Kayat na nga sa uwan, no, kas ano tayo makilangan, kas ano tayo nga agbyag, ikarkarigatan ti agbalin nga nasingpet, kunana ti salmo responsoryo, itisip ngat agranyag ti silaw kadagiti nasingpet. Kakunana, kastoy kumamot ti panagranyag yu ti imatang dagiti tattao. Tapno makita da anaimbag ti aramid yo, kat idaydayaw da ti amayo sa dilangit. Giso nga no aramidem nga ikarkarigatan, agranyag kadakwada, idaydayaw da ti Diyos. Iso day tayo kunada nga, maririnak king ka kaslana kala anak ti Diyos. Nagmayat nga ibagada, maririnak king ka kakasla kala ina ti Diyos. Maririnak king ka kakaslala, adda ni Apo Diyos king ka. Kabaliktaran na, di kunada ka, maririnak ka adda demonyom. Nagdagsan mo data nga ibansag da kanyata yon. Kurang mulat sara no kunada kanyata yon na ay dakes matan So no yung nada maririnada no adda Diyos king ka. No nagyay kababalin mo ikarkarigatam agbalin. Ngem kakabsat tunggal silaw tunggal burroong kuma if you know burroong manan hindi pagsilaw no dadduma adda latta rungrong na. Amoy rungrong. Di man ammon. Tirongrong kanyami, ida yirongrong ti tabako ni inang ko, pag-agas na ti pusig no day tayo agpaanak. Kalpasan na nga po din ko, rongrong ti tabako ti. Pag-agas da dunor di ubing kam di yan, yung padasan. Rich kids kayo. Kiso ko nakahanda nga tanga ma-infeksyon, kunak ka, hanata na, si bibiyag kami pa'y mulaang na tayo kamkuman Medya, adala tarongrong na, anya ti masapol ti rongrong ti biyag tayo, kirasam ikatem. Anya lagi tirong-rong tibiyag tayo. Datap, kinaman naging bubukod, kinatangsit, basol nga hamoy kumpisar, kinaapal, panangidasdasig, panangikumkumpira tibiyag, simana manen, panagdadalos, ikatin tirong-rong tibiyag tapno, narangrang. Hang ka nga makapagranyag, uray ti pamilya, no awan sakripisyo, no bukbukod mo pampanunutam, ay tangsit, tingget tangsit, kinaman naging bubukod, kas ano nga, agbaling ka nga narang, dagay ti rong tayo. No yung bumbilyam ka, agkorkoridap-dapan, anya na, dandani pumusa yan, sokatamon, masapol nga mga barwanan ka, may sokatam jidaan, tapno agbalin abaro. Tada tayo nga ron ti silawan. Where is the light? Ayan na dahi ta sa light. You Christian, kunana dahi dya, you are the light bearer. You Christians, you are the light bearer. Da kayo tinakaba, igan ti silaw. Haanan nga saba. Anyat expectaran tayo nga umay manglawag ti lubong tayo. Ni Santo Papa, may sana, madano na tayo aya. Ni Obispo, may sana, madano na tayo amin aya. Ni Apo Padi, nakadado kayo, may saak, madano na tayo amin aya. Every individual, every baptized person is a light bearer. Datay amin nga nabunyagan, nakaawit tayo ti silaw. Datay tagtitinulong nga manglawag ti lubong. Iso nga nagkukudrupan, kirkiram. Ngam nun nakarula unay mata, kudrup mon ta, tibiyag mo nga rodan ka, dandani init nga lumlum na ka, duwala nga aldaw tibiyag mon, alay karkargatam ti agkaranagan. Ngam mabalintay lat nga agranyag, datayo ti ranyag ti lubong. Day tati karit na, ngam laglagi pen tayo, haan nga makapagranyag no ado ti rongrong na. Haan nga makapagranyag no agkudkudet-det. Katata Domingo, kunana, itisip ngat, agranyag ti silaw, dagiti nasingpet. I-presupos ko mat, ang ada kay nga may nakimisa ka nasingpet kayo, haan? Ang paypay lang adda kay ti simba, ano demonyo kayo? Rimwar kay kumana. I-presupos ko mat, ang ada kayo ka, adda kayo, ang uray pay no, agkudkudrip di jay, biyag tay no daduma, umay tay dumawdawat, umay tay gumanggangat, in English, assignment yo, umay kay agpapapigsakin ni Apo Jesus,
tapno at dalat na pigsa tayo, no agrongrong tumanan, o may temanan, kada tayo, ibaga tayo mat, ay sugar nga adda kay dito ita, padpadasan, ikarkarigatan ti agbiag nasingpet. Kaya na nga sa uwan, agranranyag at isilaw kada kayo. Damirpak nga agkamang kapay ti simbaan iti Domingo, haan nga ta nga, ibagbaga ti ranyag ni Apo Isus nga, umay ka, talawagang ka, umay ka, tapabarwang ka, umay ka, takirikiran ta, day tarungrong mo. Tanga-tanga day iti ibagbaga na, iso nga ma-appreciate tayo mat maibilang tayo mat nga, ikarkarigatan ti agbiag nga nasingpet. Therefore, kuna tayo, silaw tayo mat. In any way, agbalin tayo mga silaw. Ngam na darungrong na, mabalin akirkiran. No makaid-iddepan, mabalin mga tanga i-charge no chargeable data, sino pag-charge sam, isuna, the original, the sun that never sets ni Apo Jesus. Isuna mo ilapig sa tayo. Kunana dito'y, puri ni Apo Jesus, imbaga na mo ilaang, kindi ti libro ni Isayas, kunana, no mapang kayo, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, iwaragawag yo ti Ebanghelyo. Anya ti imbaga na nga naudi, kat adda akto nga agnanayon iti si Bayo. Mamati tayo nga tunggal aramidon tayo daytoy, addalata ni Apo Jesus kada tayo. Tunggal aramid nga naimbag, addalata ni Apo Jesus kada tayo. Tunggal aramid a kinapakumbaba, addalata ni Apo Jesus kada tayo. No, ay karkarigatan tayo nga aramidon dayta, makanatayo mo't silaw ka.